Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nana, hoçé aiccón de? Hello, assalamu alaikum. Ere hostor mazé gorur bazar, Dumurjor bazar, ere saite aiccí to. Ji. Te nizottú uggwá muc lager, yián olla saite aiccílam. Te ere to goru muc, mashallah, beci. Zeén beci, eén doro beci. Hó, zedún goru asé, edún manúic nai ni. Ji. Mondor dor beci dóri boi táikki. Ó. Te Bormar tormar mazé to añára entú gorá no fore, zakotte durma thani ani ere zorai di faijjí. Ji. Ere zeén dec báñgi giyé, eén goru sólor lese lese manúic beci giyé. Zedún goru, edún kine manúic nai. Allar kuduruti. E goru becibi de kengori, háibi de kengori, añí hoi no fari, dor kengori dóri boi táikki. Aijja boi ete ella háçe táikki goru dam gori fori mori giyé, añára Bormar goru moijjé hoi de no funi añí. Ere morot dóri. Ó, ere Bangladecor mazé gorur hun kengori engori fulai fela de añí hoi no fari, ki bori hába de bole. Beçi inde háde fula dabai in hába bole, nozar dabai hába bole, ere ar goru. Zor aileyó moza nai, ere cákoto dabai, gorur fundoto dabai, mucor fundoto dabai. Beggún dabai ói giyé. Manúic dabai ói giyé. Manúic dabai. Duniyar mazé zedún bera asé, beggún manúic ói giyé ehón. Manúic ói giyé, ke goru gosto háileyo biyaram. Jafani ák háileyo biyaram, hoóre tuto dabai mara falla ken. In Allah zane. E, ya bái fela ida jai ere in kurbanor ek din agottú kini fela bái. To fara faille kurban 3 din gori fare to, lastor din kina foribo falla ingila bái. Ingiri dor hoi boi tale corom nai añára Rohingya inot. Toi dua goribi diri, assalamu alaikum. Waalaikum assalam.